bakhato sarangi do tong khatam ni ke jeng gabang ma jaga o nugo chinti prasaro ni to petrol pump tong hai bano khorsa buri engai khulok jak amo ang tabu jar te nus to ya ko he tini baino simino khaisa example no kha ke jeng bus kango gabang ma te chini lokorong no bahino koinai norok bahino imang nu kha inge amo engya jodi nang khai ka inge amo ko mukhang Asengo hai se bai na ngai ke munu ko sini ja balo kha like 3-4 years ka kha bini je imang am supporter bo kaisa goal set khai kai ke amono bo khaz khai nai ni target now so bini je omo hai tab jazba de hin chinai bini je omo bini je tam sare bukhani je muzung mani no noroni oro bo amo hai na ton thong because amo hai ke tong khai ke chini imang rong no ba hai no muk thang sanai ma no ge bini o attitude bini o je tam sare yes bini talent te bini o petrol pump ni je bumung phan amo belai khano go thokja belai khano mili jagi tong kha ke ang abo no bai no best wishes khayo bini bus kango te bo kabang project tong ko amo jeng sukrubi saya ko but kaisa ke joto je imang nuk mani joto muk thang thung amo no ang wish khayo te chini bus kango kabang ma buri rok imang nugui tong nai rok hai no continuously no ni imang no muk thang khlaina bagi try khlai di because jeng imang nuk khai ke se jeng muk thang khlai jak tengo so jeng thongmani sisana nanga hai se ko khai kom ke so joto ti prasarok na aga bono norok or jaga phai ne chini bai no bisa chuba so khlai de noroni hamai ro phai di hamai Thank you.